okwegisoku kukurirwe kansara w'egombora ya Rubaya Royd Atwinomujuni kandi nagira ngo eki akikozere bwanyuma y'emyeto kwetomboita ngo tibine bukugu bwo kwetandikiraho emirimo babire nibetomboitwa kubaherize kushoma eby'emikono tibatunga certificates tibatunga omuheru niki hati batorenkahe batorere guha barondenkahe so Bruce Kabunguza yanyeta nabafunira abashomesa bo ku Makerere University bija babashomesa mindset change, entrepreneurship, management. Shangira ngemyeto yitu eryomu tekumane cyo gukora abantu tubine kukaburwa gwenirizo twaba shomesa twaba bangura ukureye ngo bahindure imitwarizo yabo attitude yabo namurongo umukora barifite ngo umuntu yayine yashomera munonga no kugira sente wenga Muzeyi Moses Kabunduguza omwaha abantu ababire bakurira okushomesa ubwoko najangwa emyeto y'obwirobo nerebera hihi za degree konka bitubebwa kumanya ngo okwese mukono ni kikuru abashomesa batushomesa abana bareba eby'emikono bareba n'ebitoki bituyinaha on local level raw materials zitwine zibasa kurwa mu kintu no tubasa kuyemwe bibo dowa matsi lamp shades n'ibindi byone emyeto egi etendekirwa okukora ehuzi ku rugomberere n'ebindi mwebare kushapeninga obwongo bwitu kubanga bamwe bwebyamire aba bashabira okutagayo emirimo as long as nkureta sente gwani kureta sente bashima kukunda bagwakire kurungi abatakoze ngo tingo kutunga bime abasabye ngo tubakoze kutwara vakedo mukatare abasabye kugira ngo tubakoze gukora kintu cyona ngo bakone byensho nibishwaza nani bahabura ngo unubwire as long as no tunge sente ona nabo bahirwe za certificates zo kworeka okubaheriza mushomo yabo nanye nayiga mu kugira ngo akasenda kinyine kona obanikika capital batekwika ngatandika chips echete ngo cyanye ekinyine nanye ntandike nyikozesa gasha kwa Susan Charles Sima.